E siman aki mi lo ta biahando pa Hulanda pa algun reunionnan na Den Haag. Mi tin un reunion ku e Prome Minister Dick Schoof pa asina nos toka algun tema di relevansia di Aruba i Hulanda, pero tambe pa e temanan mas internashonal, mirando ku tin hopi moveshon despues ku nos tin un presidente nobo na Merka i tambe algun desaroyo den Europa. Tambe mi lo reuní ku Sekretario di Estado Szabó pa nos papia tokante di e negosiashonnan. Nos a akordá di aña pasá kaba ku komienso dje aña aki nos ta bolbe bin huntu. Mi ta ta wardando e formashon di gobièrnu keda kla, pero manera ku esaki ta bayendo mi ta mira ku ta falta un par di tempu ainda pa keda kla ku un gobièrnu. Dus ta tempu pa bai i pa sigui papia riba e negosiashonnan i mira unda nos ta pará awor i kon nos ta bai kontinuá. Tambe mi lo tin un reunion ku Minister di Relashon Eksterior, di Buitenlandse Zaken, espesialmente riba e tema di Venezuela i tambe impakto di e medidanan di gobièrnu merikano di stòp di permití organisashonnan ku ta yuda refugiadonan den otro paisnan. Esaki lo por tin un efekto pa Aruba. E situashon na Venezuela tin un efekto tambe pa Aruba i kinanan ta reunionnan urgente ku tin ku tuma lugá tambe. Klaro, durante dianan lo tin mas reunionnan i mas enkuentronan, entre otro e Universidat di Leiden ta kumpli 450 aña i pa esei tambe mi a risibí un invitashon pa mi ta presente na e konmemorashon importante akinan ku ta mi alma mater, kaminda ku mi mes a studia tempu ku mi tabata na Hulanda. Nos ta probando di tin un enkuentro ku studiantenan. Mi lo tin diferente reunionnan na Arubahuis tambe. Un par di dia basta kargá ku reunionnan, pero prinsipalmente pa keda mantené e relashonnan den Reino manera semper m'a hasi den shete aña, pa mantené nan bon, pa keda papia ku otro, pa mira otro kara kara tin biaha i prinsipalmente pa atendé ku tur e krisisnan rònt mundu ku ta afektá Aruba. Sin lubidá mes e tema di e negosiashonnan ku Hulanda. Manera ta konosí, aña pasá nos yega na un akuerdo ku Sekretario di Estado Van Huffelen den su último dianan promé ku el a baha, ku a baha interes di 6.9% pa 5.1% riba debe di Covid, pero ku nos mester sigui negoshá pa yega na un lei di Reino. I pa esaki nos tin te 1 di mei pa logr'é. I pues e negosiashonnan ta kontinuando, nan ta bayendo bon i awor aki nan ta momento pa nos papia di esaki riba nivel di manera riba bestuurlijk niveau. I aparte di esei, hunto ku Arubahuis tambe atendé e retonan ku nos arubianonan ta atendé kuné na Hulanda.